Екатеринбургехь бизнесхо Аратюнов Ашот вийна аьлла, Веданара дӀа а вигна, оцу гӀалахь кхела хьалха хӀоттийра Хасаев Мовсар. Амма харц бира кхело талламчаш, таӀзарх хьалхаваьккхира нохчо. Делахь а кхелхинчун гергарнаш реза ца хилира оцу сацамна. Лакхаделира дов. Хасаев Мовсаран доьзало а, юьртахоша а чӀагӀдора, иза стаг вуьйцучу муьрехь хьовха, шен дахарехь цкъа а хилла вац Екатеринбургехь бохуш. Тахана Оьрсийчоьнан лакхарчу кхело теллина АратюновгӀара дина хилла арз, тӀечӀагӀбина кхелан сацам. Еарин дийнан сарахь вовшахкхеттачу Дагестанерчу юкъараллин декъашхоша дӀахьедина, эгӀийта йиш яц шайн махкарчу къаьмнийн, нохчийн вежаралла аьлла. Царна хетарехь, Ӏора а бохуш, я малбан беза къаьмнашна юкъа цимтуьйсу нах. Дерриг а дан деза бӀешерашкахь лелла шина мехкан гергарло эшаме ца дигийта. Юкъархойх цхьамма Хадулаев Шамала дӀахьедира, леррина бан болийна болх бу шина а агӀонна дуьхьал. Вай бакъо яц ваьш-ваьш къеста а деш, питане дерза. Шеко хила ца еза вай массо а майра нах хиларх. Хилла яц оцу тӀехь шеко вайна цхьабосса веза волчу Шемал-имама а. ОьгӀазалло гӀовттийна нах, хилахьара шу собаре, хьекъале, аьлла ду нохчашка а, дагестанхошка а жигархоша дина дӀахьедар. Вежаралла Ӏалашдархьама Нохчийчоьнан, Дагестанан доттагӀаллин кхеташо кхолла сацам бина гуламхоша. Къилбаседа Кавказан Ростовчу тӀеман кхело 10 шо хан тоьхна набахтехь яккха Ставрополерчу Сапрыкин Никитина. 2017-чу шарахь шен 29 шо долуш, Дагестанехь эскаре гӀуллакх дан вигинчу Сапрыкин бусалба дин тӀеэцна. 23 шара Ӏай Благодарная гӀалахь байӀат дина Малхбалерчу ДАИШ амирна Ал-БагӀдадина. Аьлча а, цхьана шена интернетехула вевзинчу Ӏаьрбичуьнга смартфонехула дӀахьажийна байӀат деш видеофайл. Иштта ваьлла боху Сапрыкин ДАИШ могӀаршка. Кийча вуйла хаийтина экстремистийн боламо Ставрополь-махкахь де аьлларг кхочушдан. Талламна а, кхелана а хьалха оьрси вуьззина къера хилла шен бехкенна, Регнум агенталло бахарехь.